PNTL halo buska apreensaun ba gabinete Reitór UNTL, tanba alegada krime falsifikasaun dokumentus, anotasaun téknika. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, kuarta ne'e, ezekuta mandadu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ho númeru úniku krime mamuk 186/25/PNSIC, hodi halo buska no apreensaun ba gabinete Reitór UNTL, pró-reitór no dirijente na'in-tolu, ho sira-nia edifísiu, tanba alegadamente komete krime falsifikasaun dokumentus ba anotasaun téknika, ne'ebé previstu iha artigu 333 Kódigu Penál Timor-Leste. Iha buska ne'e, ekipa Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hamutuk ho forensik to'o iha fatin gabinete Reitór UNTL, aprezenta karta mandadu tribunál ba Reitór UNTL no pró-reitór no dirijente na'in-tolu, hafoin halo identifikasaun hodi arrola evidénsia sira, hanesan dokumentus, nota ho osan balun, hodi kontinua ba arguidu na'in-lima nia rezidénsia. Iha buska ne'e, ekipa Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál no forensik hetan apoiu seguransa Batallaun Ordem Públika. João Carlos, GMN.